Marten de Mûs wol wipwappe mei Lippe de Ljip, mar om't Marten folle swierder is as Lippe, wol dat net goed. Marten en Lippe binne net like swier. Lippe hat lichte bonkjes en lucht tusken de fearkes. De ljip is dêrom hiel licht. Marten hat gjin fearkes en hy hat swierdere bonkjes. Marten is swier. Op 'e wip giet hy altyd nei ûnderen. Lippe wol o sa graach wipwappe, mar hoe moat dat no? Se tinke allebeide hiel, hiel djip nei. En dan ropt Marten. Ik wit wat, ik wit wat! Wat witsto, Marten? Kin ik dochs hjoed noch wipwappe? Do bist net swier genôch no, Lippe. Ja, dat wit myn pylkje op 'e kop ek wol. No, dan moatsto gewoan wat swierder wurde. Dy dyn ein fan de planke bedoel ik. Ja, jonge, we sette gewoan de pot mei ferve derby. Hè? Dan binne we fêst like swier. Ik wit it net, Marten. Sa'n pot mei ferve? Komt dat wol goed? Net seure, Lippe, wy dogge dat gewoan. Do woest al wipwappe, net? Marten pakt de pot mei griene ferve en set dy op it ein fan 'e planke del. Oh, sa'n folle pot, dat is hartstikke swier, hear. En dan moat Lippe der ek noch by. Hy hâldt de pot goed fêst mei syn lytse fûgelpoatsjes. Goh, wat is Lippe syn ein no swier, sis. Ik bin klear, Marten. Giest ek sitten? Dan kinne we einliks oan it wipwappen. Ja, ik besykje it al. Ik krij de planke hast net nei ûnderen, Lippe. Wêrom net, Marten? No, do bist, do bist te swier. Te swier? Ja! En niiskrekt wie ik te licht. No, ik begryp der neat mear fan, hear. Ik ha myn nocht fan dat gedoch. It slagget dochs net. Wachtsje efkes, net sa hastich, Lippe. Ris even sjen. Do bist no te swier, hè? No, dat, dat komt fan dy pot mei ferve. Ik bin no te licht. Ja, ik wit it al. Sjoch, sjoch, diskear moat ik wat swierder wurde. Marten sjocht om him hinne. Hoe kin hy wer wat swierder wurde? Lippe sit op 'e grûn oan it iene ein fan 'e planke. Hy lit de ferve net los. Wat soe dy mûs no wer útfine? Marten rint mei de noas op 'e grûn oer it gersfjildsje. Hy siket wat om him swierder te meitsjen. Hy fynt in stokje. Nee, dat kin net. Dat is te licht. Mar wat dan? In hantsjefol gers? Nee. Nee, dat is ek net swier genôch. Ik wol fan 'e plank ôf, Marten. Ik ha skjin myn nocht. Efkes geduld, Lippe. Ik, ik, ik wit al wat. Dizze stien kin wol mei brûke. Marten hat yn it gers in grauwe stien fûn. Hy kin it ding hast net tille. Hy sleept de stien nei de wipwap ta. Earst even útblaze. Even letter sil it wêze. Marten giet mei de stien op 'e planke sitten. Sa. No is er fêst net te licht mear. Mar oh, it komt op 'e kop ferkeard. Marten ploft as in pylk mei de stien nei ûnderen ta. En Lippe raast. Marten, bist te swier. Bist te swier, Marten. Oeh, help. Ik kin my net mear hâlde, Marten. En dan flucht Lippe omheech. Hy kin de pot mei griene ferve ek net mear fêsthâlde. En mei in grutte bôge flucht it ding de loft yn. De ferve spat derút en krekt op Marten syn mûzekop. En mear kin it mûske ek net sizze, want de ferve dy dript him fan 'e holle ôf, op 'e klean. Hy liket wol in griene mûs. En Lippe komt gau op in tou om te helpen. Oh, wat liket dat gek. Mar gau op hûs oan, Marten. Dan kinst dy skjinmeitsje. Ja, no, dat docht Marten dan mar. Lippe giet fansels efkes mei om te helpen. As Marten wer skjin is, moatte se dochs wol efkes laitsje om dy nuvere wipwapperij. En Lippe wit ien ding hiel seker. Foar gjin goud komt er wer op in wipwap. Ljippen hearre yn 'e loft en net op in wip. Moarn is Marten de Moes der wer mei in nij avontoer. No mar lekker koese. Oant moarn!